America ram lawng si loin vawleicung ramkip ummi Chin Khrihfabu lakah bochan bik le a ngan bik cemmi Khrihfabu ah Bible cawnpiaktu Laimi nih kan ngeihmi hna lakah professors kan i ngeihmi hna Sia William le Sia Henry he tiah kei zong nan sin i hi bantukin Pathian bia hrawmṭi kho dingin caanṭha ka hmuhmi hi keimah pumpak caah cun a sunglawi tuk i Keimah caah cun ka tuanbia ro bantuk ah hin kaa ruah. Zeiruang ah dah hi tluk in a sunglawimi le a pipa mi ah hin kei zong an rak ka sawm ve hnga ti ka ruah tikah hin a hleiin CBC Khrihfabu i ṭuanvo ngeitu hna, pastor te le hruaitu upa hna i dawtnak le tlaihchannak, zawnruahnak ruang lawnglawng ah si ko ti ka hngalh caah hin Khrihfabu hruaitu upa hna, pastor te nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti hi hun chim ka duhmi si. Nihin ah ka ruahnak leng in biakinn a rak chuak khomi zong nu le pa u le nau hna nan ṭhahnem ngai i thazaang a um ngaingai. Live zong in thlah a si ti zong ka theih i a rak zohtu zong an um ṭheo lai. I atutan CBC Bible Conference ah hin Siathleng nih a ka chimh i a si khawh ahcun Khrihfabu chungtel sinak le cun worship kong membership le worship kong hi rak kan chim law ti khi kan duh tiah a ti. I kan i ruah i ka timi cu si ahcun Pathian innchungkhar khar Pathian innchungkhar ti hi tlangtar u silaw hi chungah hin a huap kho hnga maw ti khi ka ruat ti kha ka chim i a ṭha ko cu ta tiah a ti. I naite hi Bible conference kong he pehtlai in Dimdim pa nih ṭha tukin thawngthanhnak zong kha hun tuah i cu zongah hun chimmi cu Apeng pa nih a kan chimh dingmi hi naite dissertation a tuahmi kong si lai ti zong kha a hun chim i ka lawm ngaingai. I Pathian innchungkhar timi hi ka dissertation i tlangtar zong a si. I hi kong chungah hin a bik in atu i siathleng hi a hmasa i kan i ruahmi membership kong le worship kong kha hun chim kaa tim. I nihin ah hin ICBC ka rianṭuanṭi hawi hi ka in kan senior pastor le kan nu Van Lian nu siseh, cun Siang Ṭha nu siseh, Van Ro nu siseh, cun kan nu Apeng nu zong siseh an rak kan telpi khawh i an cung zongah kaa lawm ngai. Keimah pumpak thazaang peknak zong a si lai i cu lengah Khrihfabu nan kan hawikomhnak le nan kan dawtnak zong kha i hawikomhnak ruahnak zong in a si lai i cun Bible conference Khrihfabu nih kan tuah lai timi hi kanmah zong nih a luancia kum thum lio ah khan saduhthahnak kan rak ngei i kan Khrihfabu calendar zongah kan rak telh. Asinain kan rak tuah kho ngaingai lo. I atu ah hi bantukin CBC nih nan hun tuah taktak tikah pipa ngai nan hun tuah tikah hin zohchun awk tlak ngaingai a si i kanmah ca zongah hin thazaang ngaingai a si lai ti zong kha Khrihfabu aiawh zong in hun chim zong ka duhmi a si. I Pathian innchungkhar timi hi zei ruang ah dah kaa thim timi te hi a hmasa ah hun chim ta ka duh. I atu ah hin note a catlap in kan i phawt lo caah PowerPoint deuh hi ka hman lai i cu PowerPoint ka hmanmi ah hin a si khawh chung in tling deuh in ka ṭial i a rel tete zong kan vun rel kan vun rel pah te lai. Khrihfabu cawnpiaknak he pehtlai in biafang pakhat an chimmi cu Khrihfabu hi a tlaunak ding caah chan khat lawng aa duh ti si. The church is one generation away from extinction an ti. Khrihfabu hi zei can kan va kal lai hi hngalh khawh si lo. Chan khat te khi aa duh ti si. I America ram ah hin thongkhat zakua sawmruk kum nga ah Immigration Act an rak remh. Ramdang mi hna US ram i luh khawhnak ding caah phung an rak remhmi um. Cu thok cun Asia lei ram mi zong hi America ram ah tam ngai million in kan rak lut i cu chungah hin Tuluk te, Korea te pawl, Japan te pawl zong tampi a bik in an rak lut India te pawl hi. I mah cu kum 20 hrawng, 25 hrawng a hung ro ah hin zeidah cang tiah cun kha Asian mi pawl lakah hin a tam deuh cu Khrihfa a si deuhmi cu Korea, Korean pawl hi an si. I Korean American, oh, Korean immigrant church pawl ah hin zeidah an ton tiah cun an Khrihfabu chung i sianginn a kaimi college an hun dih hnu in zakhat ah hin minung 80 hrawng hi Khrihfabu ah an panh ti lo. Cun Tuluk pawl zong hi zakhat ah hin 70 hrawnghrang hi an hung nungak tlangval i college an hun dih cun an panh ti lo ti si. I cu chungah hin a cheu cu anmah tein bu an derh. Cun a cheu cu Mirang Khrihfabu ah member an lut. Cun a cheu cu biakinn hrimhrim an panh ti lo ti si. I mah cucu a min ah Silent Exodus ti an ti. Exodus timi cu Bible chung i chuah ti kha Egypt ram i chuah ti bantuk kha a si i Khrihfabu sinin mino tampi zeizei ti lo in daidup in an chuah ko kha a min ah silent, silent exodus tiah min an sak. Mah cucu a hung si tikah khan Khrihfabu an lau. Zeitindah a si tiah research a phunphun an tuah i i cu an tuahmi lakah pakhat Sharon Kim timi nih hin doctorate degree a laknak ah research pakhat a tuahmi um i mah ahcun a ruang bik a hun ṭialmi cu hin a si. Pastor Asian American chung i pastor no pawl nih hin a ti. An nu le an pa Khrihfabu cu a cawlcang kho tuk lomi le cun chim ning in tuahsernak ah a langhter lomi pawl hypocrite an ti hna. Biaknak bu an si. Mino hna thlarau lei ṭhanchonak caah hin zohchunh awk ṭha an si lo tiah an thinlung ah a hung chuak. Mah cu a pakhatnak mino nih Khrihfabu an Khrihfabu an hmuh ning a si. Cun a pahnihnak cu Khrihfabu i ṭhithruainak ah upa le mino karah nunphung lei i dannak le cun khuaruah ning i dannak a um lengmang i a dong kho lo, aa peh lengmang. Cun a pathumnak cu upa nih Khrihfabu chungah mino an kan thleidan. An kan zohchuk deuh, zei ah an kan rel deuh lo ti kha an i hmuh ning. Kan herh ning zong hi tlamtling ngaingai in Khrihfabu nih an kan ruahpiak lo ti kha mino nih an hmuh. I cun hruaitu upa nih hin a uk in an kan uk tuk ti kha a ruang bik a tlangpi in a hmuhmi si. I nu le pa nih hin mino an hun hmuh ve mi hna cu kan mino pawl hi doh duhnak thinlung an ngei, rebellious an si ti kha si. Cun thlarau lei kap hin ah hin zong ah hin an tha a der ve ko. Pumh hna zong hi an tha der. Cun Khrihfabu chungah hin cheuhra cheukhat pek hna zong hi mino pawl hi an, an pe tuk lo. Pekchanhnak lei zong tha der. Cun a hlein Korea Khrihfabu cu zarh zing fate hi biakinn ah thlacamnak an ngei. Cu zong ah cun mino hi thlacamnak an ra tuk lo. Thlacam zong an daithlang, pekchanh zong an daithlang. I asinain pek phaisa hlohnak lei ah lawng ah hin an ṭhawng ti kha a tlangpi an i hmuh hna ning khi a si. I cucaah cun cu bantuk thil tampi Asian Khrihfabu a hung um caah hin hruaitu pastor hna cun Bible cawnpiaktu saya hna pawl kan ti lai cun organization hruaitu pawl tampi kha Catalyst Leadership Center timi bu pakhat an derh i research tuahmi an tuah. Hihi zeitindah Khrihfabu chungah hin kan phisin lai, zeidah a ruang bik a si hnga ti kha an tuah i kum thum chung kum khat ah voi khat lengmang i tonnak an ngei. I cauk zong pakhat an chuah i Growing Healthy Asian American Churches timi an chuah. Mah cucu Khrihfabu kip, denomination kip kha an si i cauk zong cu an chuah i tonnak zong kha an tuah. I an ceih bikmi cu atu ah hin a si ahcun hi America ram ummi Khrihfabu, Asian Khrihfabu pawl hi zeidah zei dirhmun dah kan phanh, zeidah kan can, cun atu lio ah hin zeidah Pathian nih hin siter a kan duh timi kha an ruat i an i ceih i cu chungah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi chungah hin Bible nih Khrihfabu cu Pathian innchungkhar nan si tiah a kan chimhmi hi kan caah hin hi hmanthlak hi hi cawnpiaknak hi kan caah sullam a ngei bik si ko lai ti khi an ruat. I research an tuahmi te zong kei zong ka rel ve tik le Laimi Khrihfabu kan sining ka hei ruah ve tikah hin a si ko hi ta ti khi keimah zong ka hmuh ve ning a si. I cucaah cun ka dissertation zong ah cun theological issue timi chapter pakhat ah ka ṭial i mah cu kong cu nihin le thaizing ah hin a bik in hun chim ka duhmi a si. I hmuhning a tlangpin paruk a um i cu hmuhning paruk chungah hin a panga hi a tawi deuh tete in hun chim khawh kaa zuam lai. I A pakhatnak cu innchungkhar khar, Pathian innchungkhar khar i kan hram hi cu velngeihnak a si ko timi. Pahnihnak cu Khrih Pathian Khrihfabu i kan tabawa kan nichia hi rualremnak a si timi hi a si. A pathumnak cu innchungkhar khar chung i kan i pehtlaihnak hi a bikin Bible nih Biakam Thar nih a kan cawnpiaknak pehtlaihnak te hi kan i lak ah hin kan dam bik ko lai ti hmuh ning a si. A palinak cu Khrihfabu chungah hin Khrih ah aho kan si, Khrih ah kan sining thar kan i hmuhnak bik a si ko timi hi a si lai. A panganak cu Khrihfabu innchungkhar khar, Pathian innchungkhar khar le cun pumpak innchungkhar khar cio zong ah hin i bochannak, i zumhnak nih hin thlennak hi a chuahpi timi zawn te hi hun chim ka duh lai. A paruknak cu biaknak worship kong a si. Chan a dangmi hna hmunkhat te ah kan i tonnak bik cu Pathian biakṭi caan khi a si. Cucaah cun worship kong hi thaizing ah hin a tlangpi in chim kaa zuam te lai. Mah cucu nihin le thaizing kei nih ka chim hnga dingmi kha a si. I ka chim tikah kei hi ka timi cu cawk awk a ṭha sehlaw ka cawk hnga ka timi pakhat cu biachim thiam le capo chim thiam khi si. Cucaah cun sullam pahnih chung chim ah hin kei ka biachim he cun nan mit a kuh kho ngai dingmi khi si. Cucaah cun ṭha tuk hna in nan ṭhut ahcun nan mit kuh lai. Ti hna in cawlcang pah u. I a caan caan ah khan na hnun ka bawmh pah lai. Siathleng hna tu he ve ah siathleng hna nih ka bawmh pah hau lai ka ti. Silole dimdim pa nih nan vun ka bawmh pah hau lai i a karlak tete ah khin biahalnak maw asilole khi caan zapi ca tete kan hun on lengmang lai. I Pathian innchungkhar ah hin kan hram bik cu velngeihnak hi a si ti kha a pakhatnak cu a si. Velngeihnak timi cu grace ti a si i Greek holh in charis timi in a ra ti a si. I Bible nih charis ti a hun langhter duh bik cem cu laksawng ti kha a si ko. Laksawng pekmi. Silole Pathian sin i a rami velngeihnak. Pathian vel ti kha a si ko. I Bible hrilhfiah a ṭial ngaimi evangelical lei i catial thiam taktak nan theih lengmang ko lai Warren Wiersbe. Warren Wiersbe nih hin a timi cu Pathian nih sinak attributes pahnih a ngei a ti. Pakhat cu amah aho a sinak, what he is in himself ti a si. A dang pakhat cu a sermi minung le vawlei an i pehtlaihnak, how he relates to the world and humans ti a si. Aho a sinak pakhat cu Pathian cu dawtnak a si timi khi amah a sinak a si. I cu dawtnak Pathian nih a dawtnak in minung le a sermi a hun kan pehtlaih tikah khan cu a kan pehtlaihnak a langmi cu velngeihnak le zaangfahnak an si. A zaangfahnak nih kan in awk a simi dantatnak a kan pe lo i a velngeihnak nih kan phut tawk lomi khamhnak laksawng a kan pek. Johan 15 25 chungah a lak tein tiah a timi khi Greek holh cun ruang ngei loin ti sullam a ngei ti. Cucaah Pathian khamhnak cu ruang ngei lo ruang a ngei lomi a si. Ruang ngei lomi velngeihnak a si. I Pathian velngeihnak timi hi Pathian nih nun pek dawtnak in a kan dawtnak a hun langhtertu a si. Mah cucu velngeihnak cu a si. I Desmond Tutu nih a timi cu na innchungkhar hi naa thimmi a si lo a ti. Pathian nih laksawng aan pekmi a si. Cun nangmah zong an caah Pathian laksawng na si ve. Mah cucu uh, Peter Chia le Paul Kim cun Dihan Li nih cauk pakhat an ṭialmi ah mah cu kong cu tihin an ti ve. Mi pakhat cu Khrihfa i a hung can tikah Pathian mi hna kamhmi innchungkhar khar chung i a hung luh khi a si. Cu innchungkhar khar thar sinak cu hawikomhnak, hawikom i komh sawsawh bantuk kha a si lo. Cun kan i thimmi zong kha a si lo. Pehtlaihnak thar chung i kan hung chuah tu khi a si. Innchungkhar khar thar sinak cu a coh in cohmi a si. Ngaih duh lo caan paoh ah kaltak silole harnak ton caan paoh ah hlawt kaltak awk ṭha phun khi a si lo tiah. Ima cucu velngeihnak cu laksawng a si timi cu a si. Oxygen khi thlithiang khi laksawng a si. Mah oxygen laksawng a si ti a hngalmi caah cun kuak an zu lo ti si. Macu si ma si lo dik. Cun ngandamnak kan hmuhmi hi laksawng a si ko ee ti aa fiangmi nih cun takpum a rawkter khotu drug an tawng lai lo ti si. Pathian velngeihnak khi laksawng a si ko ti a hngalmi nih cun Pathian duhlonak cun a nung lai lo ti kha a si ve. I Efesa ngan pahnih hme pariat le pakua kan zapi te mah zawn te ka kan vun rel ta hmanh lai. Nannih cu vel aan ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuh cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. E siseh, ka lawm, ka lawm tuk. Khamhnak cu thil ti khawhnak le duhthimnak ruangah a si lo. Pathian laksawng a si. Cu laksawng cu Jesuh Khrih zumhnak in kan co i cu thawng cun Pathian he kan i rem. Pehtlaihnak thar Pathian innchungkhar chungah kan lut. Cu velngeihnak a comi cu cu velngeihnak a comi nih cun cu velngeihnak cu kan i lawmhpi, celebrate kan tuah i kan minung hawi sinah langhter le tehte khaan ding kha Bible nih a kan cawnpiakmi zong kha a si. I theology cawnnak, theology kong tlawmpal te ka vun chim lai. Ka, prof, ka professor te pahnih nih an chim hlan ah a tel te theology ti tak si lai lo. Pathian bia cawnnak ah hin explicit theology timi le implicit theology ti um. Explicit theology timi cu proclaim faith ti zong in auh a si. Pulpit cungin thawngṭha kan chim tik i Pathian nih mah cun a ti, Bible nih cutin a ti, hitihin si awk a si ti kan phuanmi pawl. Cun kan fale zong Sunday school ah kan chimhmi hna, cun website te hna ah maw, cun Khrihfabu calendar ti bantuk maw, bulletin te hna zong ah maw, statement of faith kan ti lai maw, kan zumhnak kan ṭialmi, bylaw chung kan ṭialmi te hna pawl khi explicit faith cu si. Kan phuanmi, kan zumhnak cu hin a si kan timi khi a si. Cun implicit theology timi cu proclaim, sorry, practice faith ti si. Mah kha pumhnak chung le ca chungah si loin Khrihfabu hruaitu le chungtel nih pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah asilole meeting kan tuah tik, khua kan khaan tik i biachahnak kan hun tuah lai caan ah kan i hruainak in ma si ai kun asilole kan thinlung chung i a ummi in ma si kun biapi kan chiahmi, value kan ngeihmi, cun ah hitihin kan tuah tawnmi a si, hitihin kan tuah tawnmi a si lo, hihi kan phung a si, hi kan phung a si lo ti kan ngeih tawnmi phunglam hna khi an si. A fiang dik maw cu ka chimmi cu? I Khrihfabu ah hin mah cucu explicit theology le implicit theology cu a caan ah aa dang tawn. I tam tuk in aa dan ah hin harnak Khrihfabu chungah buainak a um. Cun Khrihfabu ṭhannak a umnak ah a umnak cu hi thil pahnih hi aa ruan bik caan ah hin Khrihfabu hi a ṭhang ti si. Khrihfabu ti tikah chungtel kan ṭhang ti si. Kha tahchunhnak he kan hei chim si ahcun pulpit in nu an biapitnak kong he kan chim hnga. Asinain Khrihfabu ṭhithruai Khrihfabu thimnak a hung chuah caan ah kan thinlung chungin ah nu i chairman vun ṭuan ding cu hei ti pawl. Nan Khrihfabu cheukhat hoi hna cun nu Khrihfa upa ṭuan ding cu ti bantuk hna kan thinlung ah khin a um ko hnga. Mah khakha implicit le explicit aa dannak cu si cang. I CBC cu nan kan tei ngai tiah ka ruahmi cu nu zong Khrihfa upa nan ngei cang si lo mei? Ka lo mei dim pa? Ha? Oh, nan rak ngei cu. Kei chim duhmi cu kha bantuk khi a si. Mino hna hi hmailei kan future an si kan ti hna i bina bia an ruahnak ngaingai kha lak awk tlak ah kan hei ruah deuh rih lo. Ah, ngakchia um rih seh kan hei ti hnga. Cun pakhat a um kho ngaimi zei a si tiah cun Khrihfabu tampi ah ka hmuh tawnmi cu a lang tawnmi cu velngeihnak kong kan chim. Pathian velngeihnak a sinak, zaangfahnak a sinak, Pathian nih a lak tein zeizong vialte a kan peknak a kan a kan thlua kan chuahnak kha kan chim ngai. Asinain Khrihfabu chungah a uk in uk ṭhawn ngai kha kan um kho ve cu. Moko magazine ngang timi kha kalak ka vun tial ve tu khi velngeihnak kong chim ngang i midang a uk in uk ngang ti bal sik lo me. Bu dang Khrihfabu cheukhat ka soi hna nak khi si lo, founder hei ti bantuk cun Khrihfabu ah keimah hi ti vai pawl khi mah pum pakhat bak nih khin meeting biachahnak zong um loin hruai khi a um ngai tawn cu Laimi society ah hin. Sanan bia thawngṭha an chim tikah cun velngeihnak kong kha an chim ngai fawn tikah khat kan theology kha khi ap azi kan ti lai a khel a khel kan ti lam a khel lo a khel a a lo lo oh mah kha kha cucaah cu a si khawh chungin Khrihfabu chungah hin kan chimmi thawngṭha le kan thinlung chung i kan i ngaihmi norm kha cu value kan ngeihmi kha i lawh khi a haumi a si. I velngeihnak kong a kan a kan chim bik cem bik Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi bianabia cu Luka ngan 15 chung i fapa tlau pa tuanbia kha a si. Mipa pakhat nih fa fapa pahnih a ngeih hna. A hniangpa nih ro a hal i a pa inn in a chuak ram hlapi a va kal i ro zong cu a zuar tak dih i phaisa cu a va sok sam dih nuamhnak in caan a hmang i mangṭam a tlung ciammam i a taro in a ṭhu ti si. A donghnak ah vokrual petu dirhmun a hung phan i a lung a hung fim i aw ka pa sinum hmanh nih ei cawk lo rawl an ngei i kei atu hin ka thih cuahmah. Cucaah cun ka pa sinah ka kir lai i ka pa Pathian le nangmah hmaiah ka sual ko cang, na fa ti awk ka tlak ti lo, na sal bantukin ka cohlang ko tiah ka ti lai a ti a kir. Pa inn a hung phan, a pa nih a rak don, a lang in a rak hmuh i a pom i a kuh a hnamh. A sal le kha puan ai u a ti hna, kedan hruk u a ti hna, kutdong hrolh hrolh u a ti hna. Inn ah caw that u law puai kan tuah lai a ti hna. Cuticun nuam tein an tuah. Zanlei sang ah a fapa upa deuh inn a hung ṭin i inn leng in ziah inn chung i music thawng cu zeidah a si a ti tikah aw na naupa a rak kir ṭhan. Cucaah cun na pa nih aa lawm tuk i thlaṭhlauhnak a tuah an ti tikah a fapa upa kha a thinhung. Inn chung a lut duh lo, a pa nih inn leng a hung chuak i a fapa cu a upa fapa upa deuh cu a hlemh a hnemh i a lem rung lut ko law a ti tikah a timi cu ka pa kum hi vialte sal bantukin na rian ka ṭuan, na nawl ngaih lo in zeitik hmanh kum bal lo. Hi chung vialte ah hin ka hawile caah tiin meheh fate ke pakhat hmanh na khiak duh lo. Hi tluk i ngeih na ngeihmi vialte na roro le rah vialte a lo hlak dih i nu sin i a zuartu le a lo lakmi na fapa caah hin maw hi tluk in kan caw thau te na thah a ti. A lung a fak tuk i a pa nih a timi cu ka fa nang cu ka sinah na um zungzal, kan ngeihmi hi nangmah ta a si dih. Na nau cu a thi a nung ṭhan, a tlau i kan hmuh ṭhan cu ta. Kan lawmh awk si hnga lo maw? A ti ti kha Pathian velngeihnak a kan hmuhsak biktu a si rua tiah ka ruah. Pathian innchungkhar khar ah hin fapa a hniang bantuk kan um lai. Fapa upa deuh bantuk kan um lai. Fapa hniang pate inn a kir khawhnak le a pa velngeihnak chung i a um khawhnak le aa lawmh khawhnak cu a pa velngeihnak chungah a rak lut i lunglawm tein aa nuamhmi kha a si ko. A fapa upa deuh hi fapa tlau pakhat cu a rak si ve i khati khan a pa caah ka nung ka ṭuan sal bantukin ka si tiah aa ruat ko nain a pa fa a si le rocotu a si le a pa dawtnak chung i lawm te um kha anih a rak khan sa lomi kha a poi tukmi cu si. A fel le din cu a ṭha ko nain a naupa a hei ruah i a thinhun kha hei ruah tikah khin ngaihchia ngai khi a si. Cucaah cun a fapa upa deuh nih hin a tuah hnga dingmi a ummi cu a duh le a um kho. A nuar i Pathian velngeihnak chung i innchungkhar khar chung a nuam tin um lo khawh a si. Cun a duh le inn chungah a naupa hi aw Pathian velngeihnak chungah ka nau he kan chungkhar khar he nuam tein um ṭi ko sih ti kha aa thim khawh timi khi a si. Sorry. I America ram i ummi a hlei in Asian pawl hi miphun dang nak lakah hin a tlangpi cun atu i income zong ah hin America ram i mirum bik pawl khi cu si loin atu income hnarcheu in a tanglei pawl lakah hin Asian pawl hi lahkhah zong ṭha bik an si ti si. Rian zong ṭha bik, rian zong a ṭuan bik, aa hnek bik kan si. Tiah Asian mi hi rian ṭuan a duh tukmi kan si, teima tukmi khi kan si tikah khin voi tampi cu rian tei ama tukmi le a fel tukmi, aa zuam tukmi, discipline a ngei tukmi nih hin Pathian velngeihnak timi khi an nunnak i practice le langhter awk tak ah hin an i harh ngai ti si. Mah cucu Asia mi ca ralrin a hauhnak zawn te khi pakhatnak zawn ah hun chim ka duhmi cu a si. Pathian nih vel a kan ngeih ruangah hi inn chungah hin kan um cio hna tikah khin Pathian velngeihnak kha i lawmh cio ding kha a kan chimh duhmi kha a si. I a pakhatnak hi sau deuh bik ka vun chim rua ka ti, a dang a pahnihnak le a dang hi cu tawi deuh in chim khawh ka vun i zuam lai. A pahnihnak ka chim dih tikah biahalnak ka vun onh te lai. I a pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun Pathian innchungkhur khar i a tabau ah a nechia hi rualremnak a si ti kha a si. Efesa ngan pahnih a hme 11 in 22 zawn ah khin mah hi kong hi a bik in vun hmuh a si. Bible ca zafate a ken min vun thliar hmanh u. Na okay ka lawm tuk nan i ken dih ko hita. Vun chuah cio tuah si. Bible conference ca Bible kan rel tuah lai. Efesa ngan pahnih a hme 11 in kan vun rel hmanh lai. A sau nawn lai ma he. Okay. Kan hmuh siah cun 11 in 17 tiang vun rel dingah kan sawm hna. Chuahkehnak lei in Jentail mi a simi hna, hlan ah zei nan rak si kha i philh hlah u. Nannih cu Judah mi nih cuarpar tan lo an rak in ti hna. Anmah cu cuarpar tan an rak i ti. Cuarpar tan ti nih a sawh duhmi cu mi nih an pum cung i an tuahmi kha a si. Kha lio ah khan cun Khrih he nan rak i ṭhen. Ramdang mi nan rak si i Pathian sin thimmi hna chungah khan nan rak i tel lo. Pathian nih a mi hna sinah a tuahmi biakamnak cungah bunhmi biakam nih chungah khan tinvo zeihmanh nan rak ngei lo. Hi vawlei cungah hin ruahchannak ngei lo le Pathian ngei lo in khua nan rak sa. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin lamhlapi i a rak um tawnmi kha Khrih thihnak nih lamnaite ah aan chiah cang hna. Judah mi le Jentail mi kha miphun phunkhat ah a ser hna thawngin Khrih nih kannih cu daihnak a kan pek. Annih a ṭhentu hna vanpang ral a siter pengtu hna kha a pum hrimhrim in a chimh. Judah phung kha a nawlbia vialte le a phunglam vialte he khan a hrawh. Cuti a tuah cu hi miphun pahnih hna chung hin amah he aa pehtlaimi miphun pakhat a thar ser i cuticun daihnak umter kha a duh caah a si. Vailam cung i a thihnak in Khrih nih an i ralnak kha a hrawh. Vailam tahnak cun miphun pahnih hna cu pumkhat ah a fonh hna i Pathian sinah a kirpi ṭhan hna. Cuticun Khrih cu a ra i mi vialte sinah thawngṭha cu a chim. Pathian he aa hlatmi nannih Jentail mi zong an chimh hna i Pathian he aa naihmi nannih Judah mi zong an chimh hna. Cucaah kan dihlak in Judah mi he Jentail mi he cu thlarau pakhat thawng cun Pathian hmaiah kan lut kho e. Ka lawm, ka lawm tuk. Tangmi cu hnuah kan rel ṭhan te lai. Sydney Park nih Asian Khrihfabu kong a ṭialmi chungah hitihin a ti. Paul nih atu kan relmi he pehtlai khan minung le minung Judah le Gentile karlak i remnak kong hi Pathian le minung karlak i remnak kong hlan ah a thlir hmasa a ti. Vailamtahnak nih a chuahpimi a hram cu Pathian le minung karlak remnak kong a si. Sihmanhsehlaw minung le minung karlak i remnak horizontal reconciliation hi biapi tuk ah hin Paul nih a chia. A vun pehmi cu minung le minung i remnak kong hi aa fiang kho lomi nih cun Pathian le minung karlak i kan i remnak Khrih nih a kan tuahpiakmi zong hi aa fiang kho ve hlei lai lo tiah a ti. I Jesuh vailamtahnak nih hin pumpak i kan sualnak a kan thianh lawng hi aa timhmi a si lo. Minung pakhat le pakhat kar i i huatnak, i ralnak vialte chimh dih zong hi aa timh chihmi a si. Mah cucu atu i kan hun relmi chungah khan kan hmuh khawhmi a si. Atu i kan hun relmi ah kan hun zoh law miphun pahnih a um. Mah cu miphun pahnih ti cu atu zongah hin Khrihfabu chungah innchungkhar ah hei ti ko selaw miphun pahnih in kan um kho ti khin hei ruat usil ti khi kanmah ca lak ka duh ngai. A hlan ahcun ti Gentile mi cu cuarpar tan lo nan si, ramdang mi nan si, Pathian biakam ah tinvo ngei lo nan si, ruahchannak ngei lo nan si, Pathian ngei lo nan si. Mah cucu Gentile pawl i an dirhmun a rak si. I Pathian ngei lo timi zawn te hi Bible hrilhfiah chungah an van hrilhfiahmi ahcun the, the interpreter Bible ah an hrilhfiah ning ahcun Pathian ngei lo timi khi atheos tiin a rami a si. Mah khi atheos nih a chim duhmi taktak cu zum lotu ti sawsawh khi a si lo. Khi uncivilized khi luyai hoi hoi zong lomi minung silole barbarian ti bantuk i mi pakhat soiselnak maw cun insult tuahnak biafang a si. Cucaah cun hlanlio ah hin Judah mi nih hin Gentile pawl hi kha bantukin barbarian pawl uncivilized people ti bantuk in an rak ruahmi hna Pathian ngei lo ti an ruahmi hna hi Gentile pawl zong nih khan Judah pawl hi khati khan an ti ve hna. A hlei in Rome chan AD zakhat zahnih hrawng hrang ah hin anmah Rom mi lila nih hin Khrihfami hi atheos tiah an rak ti hna ti si. Mah cucu khuaruahhar ngai si. Pathian ṭhiṭha ngei lomi khalh bantuk sawsawh khi ningcang lo i a ummi phun miphun fate biaknak rawk phun ah khin an rak hmuh hna i cucaah cun Polycarp tuanbia an ṭialmi ahcun Polycarp zong an tlaih i khah tar na si cang i na thi deng cang. Cucaah cun hi bantuk Pathian ngei lo, Pathian zum lo bantuk hi umnak hin kaa let cang. Hi bantuk Pathian ngei lo mi phung le sinak hi chiat si ko seh ti lei tu khin bia chim law kan in luatter lai tiah an ti. Cucaah cun Polycarp nih a timi cu hi tluk in ka nun chung Pathian ka ve, Pathian vel ka cungah a ṭhami ṭhatlonak a tuah bal lomi ka vawlpam kho lo. Anmah kha Rom a titu hna Rom rawl ṭuanvo ngeitu upa pawl hna tu kha a hei zoh hna i hi Pathian ngei lo pawl hna hi hrial hna u kaltak hna u ti lei tu in a au ti si. Cuticun an thah. I mah cucu kan nun ah hin hei ti ko si law kanmah nih Gentile bantuk kan ruahmi hna hi an um len ko lai cu. I mah cucu atu i kan hun relmi chungah khan Paul nih a timi cu cu vialte cu Khrih nih a remter. Cu Gentile mi Pathian ngei lo lam hlapi a rak simi cu atu ahcun Khrih thihnak nih lam naite ah a chiah. Cu lawng si loin kha i hlat aa hlat i an karlak ah vanpang i ralnak i huatnak vanpang a ummi Judah le Gentile miphun phun hnih ah Gentile le Judah karlak ah a thleidangtu hna vanpang kha a mipum hrimhrim in a chim. Cucaah cun Judah mi le Gentile mi kha miphun phunkhat ah a ser hna thawngin Khrih nih kannih cu daihnak a kan pek ti kha a si. Amah anmah a ṭhentu hna vanpang, vampang, ral a siter pengtu hna kha a pum hrimhrim in a ṭhe ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. I Father Taylor Boston i Father Taylor timi nih hin a rak chim tawn an timi cu vawlei ah hin minung umnak khim lawng hmun a um. Asinain minung pakhat le pakhat a ṭhentu hna hauhruang caah hin hmunhma a um chih lo a ti. There is just enough room in the world for the people in it, but there is no room for the fence which separate them tiah a rak ti. Khrihfabu chungah kan i ngaihthiam i kan i rem hna. Mah cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. A kan hliamkhuaitu, kan lung kan fahtertu nih an i ngaihchih ruangah le ngaihthiam an kan hal ruangah a rak si lo. Khrih i a pum chungah hin Khrih pum a simi Khrihfabu chungah hin biaknak lei, ramkhel lei le nunphung lei in kan ruahnak aa khah ruang zongah a rak si lo. Remnak chung i a kan luhpitu Khrihfabu chungah remnak, rualremnak a kan pe bik tu cu Jesuh nih vailam cungah a rak kan limpiak ciami a si caah khan a si. Mah cucu a sining te a hram cu a si. Khrih nih vailam cung i a thi ah khan Gentile le Judah mi karlak i vanpang kha a pum in a chimh timi cu mah cu zawn cu a si. Cucaah cun Khrih pum a simi innchungkhar khar chungah hin remnak hi a biapi. A tabawa hrimhrim kha a si. Khrih hrimhrim nih a rak tuah cangmi kha a si caah khin aa rem kho lo kan si lo. Hruaitu hna zong aa rem kho lo kan si lo. Upa le mino karlak zong ah hin aa rualrem kho lo kan si lo. Timi kha hi nih hin a kan chimhmi a si. Cucaah Pathian chungkhar chungah cun mi zei ca hmanh ah hin cohlannak a um. Mi zei ca hmanh ah ngaihthiamnak a um. Mi zei ca hmanh ah hin remnak a um. I Vance Hefna timi Khrihfa catial thiam pakhat nih a timi ka duh ngaimi cu Pathian nih a kuaimi a hman ṭheo tawn hna a ti. Thlaikho ṭhatnak ah hin a ti a kuaimanmi vawlei a herh a ti. Ruah caah hin a kuaimi silole a zutmi minmei a herh a ti. Bread changreu caah hin a kuaimi fungvei facang a herh a ti. Cu bantuk cun zihmui toihnak ding caah hin alabaster thawl khuai a herh ee. Peter ṭahnak hi fale ca damnak a si tiah. I Ellen Tanoe timi hi Japan American Japanese American pastor a si. Khrihfabu hi lamkaltu cun remdaihnak sertu cun zeizong zatlang sersiamtu kan si tiah. Khrihfa catial thiam minthang ngai a si. Amah hi Catholic a si nain Khrihfa zapi caah hin a catialmi hi thazaang lak ngaimi a si. A min cu Henry Nouwen timi pa a si. Mah nih cun ca pakhat a ṭial i ca tam aw tampi a ṭialmi lakah a langhter tawn lengmangmi le a cauk pakhat zong cu The Wounded Healer ti a si. Hliamkhuaimi damtertu ti a si. I cu pa nih a timi cu Pathian rian ministry chung i a lutmi hna cu a ti. Hliamhma a ingmi damtertu wounded healer kan si awk a si ti. A kekkuaimi fahnak le rang tukin thlennak a tuarmi a tuar cuahmahmi kan vawleipi hi ti. Pastor kutken cauk hei ti bantuk hitin tuah awk a si ti i manual cauk men nih hin a damh kho lai lo. A kuaimi kan vawlei cu thinlung a kekkuai vemi minung lawng nih a hliam a hliamhma le midang nih an tuar vemi hliamhma he tiah a tawnghtham ding a si ee. I Khrihfabu chung rualremnak ah hin Thinlung kekkuai nu le pa hna nih fale hna nih thlacamnak le nunpeknak in Khrih nih vailam cung i a rak kan serpiak cangmi rualremnak hi ser ding kan si. Mah cucu kan hram a si ti kha nihin ah hin hun chim ka duh. Innchungkhar khar te zongah khin nu le va karlak ah maw fale karlak zongah khin maw voi tampi cu thinlung kehkuainak a um ṭheo. Mitthli tlaknak voi tampi a um lai. Kha vialte hi a ngaingai ahcun mah khakha khatu kha damnak a rak si ko ti kha hun chim ka duhmi si. Okay. Asiahcun pahnihnak cu mah vial cu siseh law a karlak te ah kan chim ciami chungah hun chim a si herhmi hun chim ding kan ti lai cun biahalawk zong maw a ummi si ahcun zapi ca chikkhat caan vun i pe ta hna usih law culo cun kan ba lai tiah ka ruah. Ṭha ko hnga lo maw si thleng caan tlawmpal aw. Fiang ko ti e. Okay. A ṭha. Asiahcun a pathumnak kan kal lai. A pathumnak cu Pathian innchungkhar khar ah hin Biakam Thar nih innchungkhar khar a kan pehtlaihnak Pathian nih a kan cawnpiakmi hi kan damnak le kan ṭhatnak bik a si ko lai timi hi a si. Mah cucu a bikin Efesa ngan pa nga a hme 21 in a tanglei kha hram vun bunhmi a si. Chikkhat te Bible ca kan vun kau ṭhan hmanh hna lai. Atu i nihin kan chimmi a tlangpi in Efesa kong deuh a si. Efesa hram a bunh deuhmi a si tinak si lai cu. Efesa ngan panga a hme 21 in 26 tiang vun rel tuah si. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Khrih i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih tangah aa dor bantukin nupile zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl i hna hnuah Pathian sinah a bia in a pek. Kha chikkhat te a ngan paruk in a hme a ngan paruk a hme pakhat in pali tiang zong kha vun chim ka vun duh te lai i kan rel ti lai lo kan bai hat dih mi si ko lai tiah ka ruah. Fale hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u timi kha a si. I mah hi Efesa a ngan panga a hme 21 in a ngan paruk a hme pali tiang hi household code, innchungkhar khar zulhphung, biakam thar innchungkhar khar zulhphung ti zong in auh a si. Verse 23 chungah vale zong nih an nupi le cungah nawl an ngei ve timi biatlang lawng i lak ahcun a sullam hi ngeih nganh sual a fawite ti si. Anmah chan nunphung le sining hoih in chimmi zong a si lai nain hi Baibal caang i a chim duhmi muru cu Khrih nih a ngeihmi nunnak pek dawtnak, model of self-sacrificing love of Christ kong a si. Khrih nih Khrihfabu a dawtnak le nu le va dawtnak a cuichun nak kong a si ti kha a si. I Tim Keller Tim Keller nih a timi cu Jesuh nih vailam cung in a kan zoh lio ah khan a ti. Ah, duh nan nun caah nan caah ka nun ka pek tiah a ti hrimhrim lai lo. Kan hlawt, kan kaltak i kan leirawi a hmuh tikah hin a lung hi a kekkuai ko a ti. Asinain tuanbia lakah a ngan bik cemmi dawtnak cu a hun langhter i vailam cungah cun aa chang. He stayed on the cross. Ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei a si ti an hngal lo tiah a ti. Duh kan nun caah a kan dawt ti si loin duhnungmi ah ser ding in tu in a kan dawttu hi a si ee. Mah cucu Pathian nih Khrih in a kan dawtnak, nunpek dawtnak cu a si. Hi Baibal caang kan rel tikah hin nu le va thleidannak a lo ngai. A caan ahcun America ram hna cun a fawi lo ngaimi khi si. Vale hna, Khrihfabu nih Khrih a upat bantukin sorry, nupi le hna Khrih cu Khrihfabu a lu si bantukin nan vale cu nan lu a si ve, nan upat hna a si ti kha a fawi lo ngaimi khi a si. Hiti vun ruah ahcun sihmanhsehlaw hi Baibal nih a kan chimh duh taktakmi a muru cu a tang zong ah khan a vung um i hi kong ah hin biatak chimh kan duhmi hna cu a um i mah cucu Khrih le Khrihfabu i pehtlaihnak kong a si ti. Mah cucu nu le va zong nih vun i zohchun awk le nu le va ca zong ah a si ve tiah a hun nolhmi te khi a si. A ngaingai i hi Baibal nih a kan chimh duh taktakmi cu nun pek dawtnak in innchungkhar khar ser a rak hauh zia kha Pathian innchungkhar khar zong ah hin nun pek dawtnak ngeih a hauhnak zia kha a langhternak a si. William Barclay nih a timi cu pa cu nu i a lu a si ti. Mah hihi timi hi Paul nih a chimmi a si caah hin a hmaan ko a ti. Asinain Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bangin ti a si caah a uk in uk le tlaihkhipnak ding caah a ruang a um lo a ti. Nu a ṭhatnak ca i nun pek ding tu kha a chim duhmi cu a si ko tiah a ti. I hika zong ah hin zawn ah hin Khrih nih vailam cung i ṭum loin aa changnak kha innchungkhar khar ah a hlei le nu le va i pehtlaihnak hin a biapi ngai rua tiah ka ruah. A fak ngai ko nain i chan kha Khrih nih a tuahmi dawtnak cu a si. He stay nihin kan ram hi kan umnak khua le ram i Laimi Khrihfabu kan dir sorry innchungkhar khar kan dirhmun zoh tikah innchungkhar kha a rawh khawh ning nu le va aa ṭhenmi le silole a buaimi kan tam khawh ning te hna zong hi hei ruah tikah hin hi Bible ca hi thuk ngai in ruah a hau rua te ka ruah. Hi Bible ca nih hin Khrih nih a kan dawtnak dawtnak te kha ruat bu tein le kha dawtnak chungah um ve bu i a caan ahcun i hnek kan hauh caan le i chan kan hauh caan kha a kan cawnpiak ko rua te ka ruah. Duh ahcun um, duh lo ahcun chuah timi innchungkhar khar ah nu le va karlak zongah fale hna le nu le pa karlak zongah cun Khrihfabu chung le Khrihfabu i rianṭuannak zongah hin he stay timi kha a biapi ngai rua ti khi nihin ah khin fak nawn tein hika zawn ah hin hun chim ka duhmi a si. I mah cucu nu le pa, nu le va i pehtlaihnak zawn ah vung siseh law nu le pa le fale i pehtlaihnak zawn te hi ka vun kal ṭhan hmanh lai. Efesa ngan pathum hme pakhat in pali tiang cu kan kan zah dih cangmi si. Nu le pa cu upat tlak an si ruangah le hringtu an si ruangah fale nih upat ding ti nak nakin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu nu le pa upat cu fale caah ṭhatnak le nunsaunak a si ti hi a um caah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si caah fale nih nu le pa upatnak hi kan ngeih ding hrimhrim a si ti hi hi Baibal nih a kan chimhmi cu a si. Pathian thluachuahnak cu nu le pa sinin fale sinah a luang ti kha a hmanthlak cu a si. America ram chungah hin hi right le freedom le zalong tein nunnak mah te cio nun khawhnak a um tuknak ah hin hi Pathian bia hi hi Biakam Thar hi Bible cacang zawn te hi kan i tlaih ding ah hin chungkhur khar damnak ca in hmual a ngei ko timi hi scholar pawl nih atu i ka cherhchanmi pawl zong nih hin an hun hmuh ngaimi cu si. I hei zoh hmanh u law Genesis a ngan pakhat a hme 28 kan rel ahcun Pathian nih Adam le Eve kha thluachuah a pek hna i tefa tampi ngei u law nan tefa cu vawlei cung khuazakip ah khat hna seh a ti. Cun anmah nih vawlei cu uk hna seh. Pathian nih thluachuahnak bia a hun chim tikah khin thluachuah a pek hna hun ti i cu thluachuahnak a hun zultu cu an fale sin khan a si. Genesis a ngan pakua a hme pakhat ah Noah kong kan hmuh i Pathian nih Noah le a fale cu thluachuah a pek hna i fa tampi in ngei hna u law nan tefa cu vawlei cung khuazakip ah khat hna seh. Vawlei cung sermi vialte nih an ṭih hna lai. Annih cu an dihlak in anmah annih sermi thil vialte cu an dihlak in nanmah kut tangah chiah an si lai. Cu zong cu nu le pa sinin Pathian thluachuahnak a ratnak kha kan hmuh i Abraham zong Pathian nih thluachuah a pek tikah tefa tampi kan pek lai ti kha a si. I cucaah cun Baibal a hmanthlak nih a kan chimhmi cu Pathian thluachuahnak cu nu, nu le pa sinin fale cungah a luang timi kha a si. I nu le pa upat cu ṭhatnak le nunsaunak a si ti tikah hin honor your parents a timi hi honor timi hi zeidah sullam a si ti khi hrilhfiah ding ah tampi khi a um kho ngaimi a si. I Russell Yee Russell Yee nih cauk pakhat a ṭial i People on the Way timi cauk chungah a ṭialmi cu upatnak timi cu lung i khah dih tinak khi a si lo. Cun lung lawmhpi dih ding tinak zong khi a si lo ti. Upatnak timi cu biapi le man ngei ah chiah khi a si. To honor is simply to treat as important and valuable. Mah cucu nihin Khrihfabu chungah hruaitu kumkhua a no deuhmi nih hruaitu kumkhua i upa deuhmi hna sin cung i an ngeihmi upatnak phun khi a si. I mah cucu Pathian innchungkhur khar i i hruainak household code pakhat cu a va si hnga. I kap khat lei a ummi cu zei a si ti cun Bible nih a kan cawnpiak mi ah hin nu le pa sin in fale sin ah hin chiat zong a tlung kho ve ti kha ralrin awk ngai ngai cu a um. A hlei in Genesis a ngan pakua a hme 18 28 khi zoh tikah Noah le a fale tuanbia kan hmuh. Noah cu dum sertu vawlei cungah dum ser hmasa bik a si ti a si. I misur dum a ser i a misur A misur thei a ciahmi misur zu a din i voikhat cu a ri. A thil vialte aa phawh i taklawng in a it ti si aa hngelh. Cu lio ah a fapa pathum lakah a hniang bik Hem timi kha inn chungah a lut. A lut i a pa a hmuh tikah khualeng ah a chuahtak. A chuahtak i a u le nau sin ah cu re rut. Ka pa cu upa pi ti va si lai cu. Upa pi tak lawng in dakaw. Cuti cun a rilh ko cu. Cu tluk cun ka pa hmual pho re ru cu tiah a u le nau sinah khan a va chim. Cu tikah a u le a nau nih Shem le Jephthah nih an lung a ṭha lo. An unau in puan pakhat an i lak i puan cu an hnulei in a ki le kin an tlaih i a hmailei hmanh hoih loin hnulei luh in a pa ihnak inn chungah cun an va lut i a pa cu puan an va khuh. A hmualphonak kha an va khuh piak. Cu tikah a pa cu a hung a lung a hung fim i a fale pathum cu a auh hna i a timi hna cu Hem nangmah cu Baibal ca chungah cun a va um lo nain ka hmualpho a ka hmutu le ka hmualpho a ka langh ka hmualphonak a ka phozartu na si caah ti khi si lai cu a ka nihsawhtu na si caah ti si lai cu na u le na nau sal na si lai. Shem le Jephthah nannih pahnih thluachuahnak nan hmu lai. Hem a tefa hna hi nan tefa hna i an sinum an sal an si lai. Mah cucu kan Baibal ca chungah aa dawh lo ngaimi innchungkhar khar sinak a si. Zohhmanh u law, a pa nih hmualpho in a um ruangah zeitluk in dah a fa pakhat cung le a techin fapar tiang chiat a tlun. Nu le pa ca zongah ralrin a hauhnak zong kha khanih khan a kan cawnpiak rua tiah ka ruah. Cu bu ah a fale chungah a pa hmualpho ningzahnak kha phenh si loin a phozartu fa caah chiat a tlunnak zong kha kapkhat lei cun ngaihchia ngaingai a si. Pathian thluachuahnak hi nu le pa sinin fale sinah a luang tiah kan ti ko bu ah hin nu le pa ruang in nu le pa thawng in fale caah thluachuahnak si loin vanchiatnak a tlung khawh ve zia kha cu nih cun a kan cawnpiak ngai mi khi a si. Mah cucu innchungkhar khar hmanthlak zongah a si i Khrihfabu chung zongah hin a si kho ngai ve mi kha a si. Nihin ah hin kan mino hna zong tam deuh in um hna seh ti khi thei ve hna seh ti ka he keimah se herh so ka chia herh mi cu hi zawn ah hin a si. Thluachuahnak hi nu le pa sin in a ra dah kaw. Pathian nih aho paoh thlua kan chuah ko bu ah hin nu le pa sin in a luangmi dah kaw a si timi kha. Nu le pa le fale karlak ah i rem lonak zong um ko lai, i theihthiam lonak zong um ko lai. Nu le pa hruaitu hna santlaih lo zong hi a um ve ko lai. Asinain kha an santlaih lonak, an hmualphonak kha kan thuh hei ding tu kha Noah fale pahnih humzual ding tu kha i humzual innchungkhar khar ah nu le pa zong fale nih humzual ve harnak zawn kha a biapi ve dah kaw ti kha nihin ah khin mino ca zong ah khin message chim ka duh ngai ve mi khi a si. I Efesa ngan paruk a hme pali kan vun kan vun rel a si ahcun fale nih nu le pa cung i ṭuanvo kha lawng ka si loin nu le pa cung i nu le pa nih fale cung i ṭuanvo zong kha a hun kan chimh chih ve tikah nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u tiah a ti. Kolos a ngan pathum hi pakul ahcun nu le pa hna nan fale kha an ingpuanter hna hlah u an lung a dong sual lai ti. Mah zawn te hi nu le pa caah nu le pa dirhmun a dirmi caah a biapi ngaingai ve mi khi a si. Fale hna, mino hna an lungdongh sual le an ingpuang lak i tuah kha thil ṭhalo ngaingai kha a rak si ve. I R. Kent Hughes timi nih cauk pakhat a ṭial i Discipline, Discipline of Godly Father, Godly Man timi chungah a hleiin pa le hna nu le pa hi ti ko si pa le hna tiah khan a ti. Pa le nih hin fale cung i tuah lo ding nga a biapi ngaimi um a ti. Mah cu panga cu a pakhatnak cu Mirang holh cun do not be critical. Soisel hmang tuk hlah u. Nan, nan fale cungah hin soisel lawng hmang tuk hlah u. A pahnihnak cu do not be over strict. Nan fale hi reng tuk hna hlah u. A pathumnak cu do not be uh, do not be irritable. Ai puang cekcek le thin thinhung cercur tukin um hlah u. A palinak cu do not be inconsistent. Na chimmi le na tuahmi danter lengmang hlah. A panganak cu na fale cungah duhdanh ngei hlah. Mah hihi nu le pa caah siseh, Khrihfabu cun biaknak bu le zatlang bu zongah hruaitu hna i nu le pa chan a dirmi hna i kan rian zong kha a kan chimh chih rua tiah ka ruah. England Prime Minister a rak simi Winston Churchill a tuanbia an ṭialmi pakhat te mi kong ah hin kan vun hrawm hna hmanh lai. Amah Winston Churchill hi a hme tein ca zong aa zuam, a fel zong a fel. I a pa hrimhrim hi parliament tiang a phanmi mifim ngai, milangsar ngai a si. Sikan ngei taktakmi, discipline ngei taktakmi a si. I a fapa hi a hmet tein he discipline in sikan in a cawnpiak cawnpiak tinak nakin a cutin na sia khati khan na sia a ti sianginn i report khat a rat tik zongah khin ah cu thamtham cu cu hmanh cu na si lo ti le kap khan he tiah a soisel tawn lengmang i vanchiat ah a pa cu a no lio ah kum 40 le kum hnih hrawng ma si a no lio a pa cu a thi i cuticun Winston Churchill cu a hung upa i a donghnak ah cun England vunci cheuh tiang a ṭuan. I a tuanbia an halmi le a chimmi ah a nun chung i aa ngaichih bikmi silole a hlam bikmi cem cu zeidah a si tiah cun a no lio i a pa i thazaang peknak le a pa cohlannak le a pa dawtnak kha a bau ti si. Mah khakha a hlam zungzal. Cucaah cun pa ka pa hi kan i naihnak ding le kha pa le cohlannak thazaang peknak le dawtnak rak co ding ah khin cun a ti. Payan saya ṭuan hmanh khi kar a thim hnga. Prime Minister pi a si ko na khin a nun ah khin a dih riam kho lo a nun chungah kharawk phih piak awk a ṭha ti lomi awngkua bantukin a nun ah khan a rak hlam cangmi kha a pa nih a rak tlolh kan ti lai cu ria. Cucaah cun Kan fale cungah mino hna cungah nu le pa nih soiselnak lawng hman tuk lo ding, rengh tuk lo ding, ingpuang hmang tuk lo ding le ka tuah lai timi tuah lo ti bantuk consistent nih thil tuah lo ding te hna cun duhdanh ngeih te hna kha i ralrin hau timi te khi hun chim ka duh. A dammi innchungkhar ah fale nih nulepa upat rian an ngeihmi ṭuanvo le nulepa nih fale caah Khrihfa ziaza le cawnpiaknak in ṭhanter rian an ngeihmi ṭuanvo hi aa tluk. Cucaah cun upa hna nih nulepa nih mino le fale nih an kan upat ding a si ti understood in ruah i mah dirhmun in kan ṭuanvo tlolh cu ngakchia ca abuse tuah tluk khi a si ti kha a si. I a si ahcun nu le pa a ngei lomi fale tah a si ahcun zeitindah thluachuah cun hmuh khawh lai ti khi biahalnak um men hnga. A cheu cu hodah ka nu si, hodah ka pa si ti hmanh aa hngal lomi, aa fiang lomi, nu le pa he a um bal lomi zong an um kho taktak ko. I hi zawn te ah nihin tuzing i Bawi pa nih a vun kan chimhmi ahodah na si timi zawn te kha a biapi ngaimi khi si. Mah zawn te cu a hnu ah tlangtar dang zawn ka hun chim te ṭhan lai i hika zawn te pakhat te hun chim ka duhmi cu Jeremy Paul Myers nih a chimmi cu Moses le Jesuh cu cawmmi fale adopted children an si ve ko a ti. Paul nih hin fa ah canternak adoption language kong a chimmi ah hin ti Gentile mi zong Pathian fa ah an cannak kong biapi ngai ah a chiah i hi nih hin fa i canternak cu Pathian lei kap i tuahmi a si taksa in hrinmi sinak Taksa sinak nih ri nih hin lai a rel lonak kha a kan cawnpiak ee. Cucaah cun Pathian Khrihfabu chung i kan um a ṭhatnak cu nu le pa ngei lo kan ti lai maw? Kan si kho lo timi kha hi nih hin a chim duhmi cu a si ti kha ni hna hun chim ka duh. Okay. Mah cucu a pathumnak cu dih. A pathumnak kong ah hun ka bet piak ding zong si kai kun, cun lungser bia zong si ai kun, chim a duhmi kan vun hal tuah hna lai. Cun nan zun hna chuah a si ahcun chikkhat te chuah pah khawh zong ngah ko mu, a caan a sau pah caah. Um rua lo te. Okay. Tha. Siah cun a palinak kan kal lai. A palinak cu Pathian innchungkhar chungah hin Khrih ah sinak thar kan ngei ti kan i hngalhnak hmun a si timi hi a si. New identity in Christ kan ngeihnak kan hmuhnak hmun a si ti kha a si. Khrihfabu cu Khrih chungah sinak thar kan ngeih kan i hngalhnak hmun a si. Efesa ngan pakhat a hme pali panga zawn te kha kan hun lak ta hmanh lai. Kha mah zawn te cun vun ka zulh ṭhan lai. Kan zapi rel usih. Vawlei a ser hlanah Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Pathian nih a Pathian kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Mah hihi a si. Vawlei ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih i Khrih chungah a zeiti amah ta si dingah hin a rak kan thim cangmi, a rak kan kawh cangmi a si. Amah Khrih thawngin a fa ah cohlan awkah a rak kan timh cangmi a si timi kha a si. I Khrihfa caṭial thiam Khang nih Khrihfabu kong a chimmi cu tihin a si. Zumtu pumpak cio nih Khrihfabu kan derh si loin a ti. Pathian nih Khrih pum a simi mibu collective body of Christ a thim a kawh hmasa i cu bu chungah cun pumpak cio nih aho kan si, aho ta kan sinak kha kan va i hngalh cio khi a si. Cucaah Asian Khrihfabu pawl nih hin ka u, ka nau, ka pi, ka pu tiah nunphung in kan i auh tawnmi khi Khrihfabu chungah cun kan u kan nau taktak, kan ni kan far taktak, kan pi kan pu taktak a sin kan si hrimhrim tiah a ti. I hika a zawn ah hin a bikin membership kong kha zong kha vun chim deuh ka vun i zuam sau deuh in vun chim ka vun i zuam lai. Khrihfabu hi pakhat cio nih kan i fonh i kan derhmi si lo. Khrihfabu cu Khrih a pum a si i kha Khrih a pum chungah kan i vaa tel ciotu kha a si. Cu kan i vaa telnak cun aw ziah Khrih pum i chung i a ṭengnge pe ka si ve hi, a kut pe ka si hi, a ke pe ka si hi, a hngete mi pe ka si hi, a siakpi pe ka si hi ti hi kan i hngalhnak tu kha a si. I Pathian innchungkhar kan sinak ruahṭhannak caan hi a hlei in Khrihfabu chungah hin kan ngeih khunnak caan hi hmun tam nawn a um i hi chungah hin pathum tein ka hun chim hmanh lai. Bawipa zanriah kan hman caan ah khin zei thinlung in dah kan hman? Bawi Jesuh nih keimah philh lonak run hmang u tiah a kan ti caah kan hman. Hman. Cu bu ah Bawipa zanriah kan hman khi kanmah te lawng kan hmang lo. Khrihfabu he kan hmang. Bawipa zanriah kan hman tikah member cio nih Pathian fale, Pathian innchungkhur khar ah a fale rual, unau ṭafar rual kan si timi hngalhnak, declare tuahnak in kan hman chih mi khi a si. Tipil, sorry, Bawipa zanriah kan hman tikah kan member hawi he tiah hmunkhat te ah pumkhat kan sinak fellowship a ngeimi kan sinak a langhnak le cun thlacam ṭimi kan sinak le cun Pathian a ṭhatnak a kan khamhnak a hlathiang kan sak ṭinak caan a si. Cucaah cun Bawipa zanriah kan hman tikah khin Pathian le keimah kanmah pumpak kan i pehtlaihnak lawng ruah loin kha Bawipa thi le sa ai kan hman ṭimi kan comrade kan ti hnga ma dede holh cun kan yebo yebo ye phet kan member hawi pawl kha kan lung in zoh chih ding kha si. Kan hman ṭimi nih hin Khrih i a fale unau rual kan si ti a langhter ti kha Bawipa zanriah kan hman caan zongah hin member kan sinak a kan chimhmi pakhat a si. Tipil kan in tik zongah Jesuh cu ka bawi le ka Pathian a si tiin ka khamhtu a si tiin kan zumhmi tipil kan in tikah a thli tein kanmah lawng kan ing bal lo. Khrihfabu he kan ing. Zapi thei in publicly in kan in mi nih a langhtermi cu nihin thawk in Pathian fa, Pathian innchungkhar khar chungah ka lut ve cang hi ti kan langhternak kha a si. Cu ve bantukin tipil a ingmi hna kan hmuh hna tikah aw kan member chungah Pathian fale innchungkhar khar ah mithar a hung lut ve cang hi tiin kan cohlan caan kan welcome hna caan kha a si. Aw ka u a lut ka nau a lut khi ti kan hmuh hna caan khi a si. Cun nau thar nau chuak thar thla kan camh caan zongah nu le pa nih hruaitu hna nih Khrihfabu chungtel hna nih aw hi Pathian nih a kan pekmi fate Pathian khamhnak a co khawh nakhnga le Pathian innchungkhar khar chungtel a sinak aa fian khawh nakhnga ding caah cawm ding ṭuanvo kan ngei hi ti bia kan i kam caan khi a rak si ti kha a hun chim ka duh. Francine Cartman timi hi amah hi Khrihfa catial thiam pakhat a si. Amah a background taktak cu Catholic a si rua ka ti. I mah nih hin Remembering the Church timi article pakhat a tial i cu chungah a tialmi lung a lut ngaimi te cu remember timi ah khin a ti. Ri le member karlak ah khin a deh te khi hyphen te khi ka ṭial chih a ti. Mah cucu hyphen te a umnak nih hin a hun langhtermi cu pum asiloah bu he aa pehtlaimi chungtel kan sinak philhlonak hngalh ṭhannak philhlo hngalh ṭhan kan herh tinak a si a ti. Ri timi cu ṭhan ti khi si cu mu. Member timi cu chungtel ti khi va si cu. Member cu chungtel, ri cu ṭhan. Member si, sinak hun hngalh ṭhannak in a sullam lak khawh a si ti. Cu nih cun Khrihfabu chungtel hna kong ruahnak khat le khat i pehtlaihnak ṭhatter ṭhannak pumdamnak cawlcanghnak le bu chung dihlak i i pehtlaihnak thiang a chuahter tiah a ti. I Bawipa zanriah hman sacrament hman nih hin chungtel kan sinak Khrih pum chung kan sinak kha fiang tein thukpin a kan langhter bik caan khi a si. Cucaah pakhatnak ah Khrihfa a simi paohpaoh cu amah te lawng in a um kho lo. Mipum chungah kut le ke i peh loin a um khawh lo bantukin mah te lawng um khawh si lo. Pathian ka zumh paoh ahcun a za Khrih he lawng kaa pehtlai lai ti a um kho lo. Rick Warren nih membership kong a chimmi ah ka duh ngaimi cu inn sak tikah tipep pe hnih can hrawng simi tipep khi inn hmai ah amah te lawng um sehlaw sullam a ngei lo ti. Tipep amah te lawng i inn hmai a ummi cu santlaihnak zong ngei lo. Asinain cu tipep cu amah zawn a herhnak zawn te ah inn chung i kaa khatkhat te ah bunh a si ahcun cu tipep cu san a tlai a ti. Cucaah cun Khrihfa kan timi hi cu tipep bantuk cu si. A lengah amah te lawng in a um khomi kha a si lo. Mah cucu Shirley Khatri, Shirley Khatri timi hi Christian doctrine timi cauk ṭha ngai a ṭial i mah cu a ca ka duh ngai ka rel lengmang doctrine kong a kan cawnpiak tu ṭha ngai ngai khi a si. Mah zong nih timi cu atu i ka chimmi cu si. There is no private Christianity. For to be in Christ is to be in the church, and to be in the church is to be in Christ. And any attempt to separate relation to Christ in faith from membership in the church is a perversion of the New Testament understanding. Mah lawng Khrihfa timi a um kho lo. Khrih timi le Khrihfabu cu aa ṭhen kho lo. I keimah ti lawng in ka um lai timi thinlung put cu Biakam Thar cawnpiaknak a si lo. I a pahnihnak cu khamhmi si cu vancung kai nak lawng a si lo ti kha a si. Pathian le Pathian mibu hna he pehtlaihnak thar chungah luh a si. Pathian nih Khrih thawngin a kan ngaihthiamnak, a kan dawtnak le a kan khamhnak cu Pathian mibu he i pehtlaihnak in hmuh dingmi experience kha a ton i ton ding kha a si ti a si. Cucaah Khrih cawnpiaknak, cawnpiaktu cheukhat nih Khrihfabu tuanbia chungah there is no salvation outside the church. Khrihfabu leng ah hin khamhnak um lo dah kaw ti tiang zong in an ti phahnak kha a si ti si. I Pathian khamhnak hi Khrihfabu chungah kan nun in Pathian cohlannak, Pathian dawtnak le ṭhatnak kha a teh bak i aw hi mu Pathian khamhnak cu si ti teh i cohlan Khrihfabu chung i experience ding hrimhrim kha a si ti kha a si. I pathumnak cu Pathian mibu Khrihfa the people of church hi mi zarannak in an thianghlim hlei lo timi tu hi cu fian a hau ti kha pathumnak a si. Khrihfabu leng i hmuhmi sualnak paohpaoh Khrihfabu chung zongah hin hmuh khawh ṭhiamṭhiam a si. Asinain Khrihfabu cu mithiang bu asiloah zaran he aa dangmi kan sinak a ruang phunthum a um tiah Shirley Khatri nih cun a ti. Mah te kha ka vun chim lai. I cu pathum cu a pakhatnak ah Khrihfabu le a bu dangdang organization dangdang an i dannak cu a ti. Khrihfabu cu misual ka si ti aa hngal i midang nakin ka ṭha hlei lo ti a cohlang i a sualnak ruangah midang sual phawt loin ṭuanvo a lami a si. I Khatri nih amah a vun i cherhchan lila mi Charles Morrison nih a timi cu Khrihfabu cu miṭha bu si loin misual bu a si. Vawleicung bu tampi lakah Khrihfabu cu misual hna an sual ruangah chungtel ah a lami bu an si. Bu vialte lakah amah lawng hi zarh fatin, kumtin le chantin in ka tuah hngami ka tuah manh lo i ka tuah lo dingmi tu ka tuah tiah a chim lengmangmi a si. Bu vialte lakah Khrihfabu cu chungtel si dingah a tling lomi, a qualify lomi a cohlangtu a si. Bu tampi cu bu sinak ah hin an qualification kha a um. Cu qualification tlin lo ahcun chungtel si khawh a si lo. Asinain Khrihfabu cu a qualification nih a phanh lomi pawl tu kha luh khawh a si. Aa dannak. A pahnihnak cu Khrihfabu cu a sualnak aa lungsi lomi, a sual di a riam lomi bu a si. Hmunkhat i an i pumh cu midang miding, miṭha, mithiang an si hngalhnak caah si loin sual ngaihthiam a herhmi, nun thlen a herhmi le Pathian bawmh a herhmi an si ca tu ah a si. I a pathumnak cu bu dang vialte le Khrihfabu an i dannak bik cu Khrihfabu cu Jesuh Khrih min in aa bu min aa bumi a si. Jesuh Khrih min in bu a dirmi a si. Khrihfabu i a lu cu Khrih cu a thiangmi a si caah a pum Khrihfabu zong a thiang ti auh a sinak a si. Thiannak cu Khrihfabu le chungtel hna sinin hmuhmi a si lo. A lu a simi Khrih chungin Khrih chung tu ah ngaihthiamnak, thlennak, lawmhnak le lamthar hmuh a si tiah a ti. Khrihfabu chung i kan um hi silole Khrihfa kan si hi mithiang kan si tiah Baibal nih a kan timi khi kanmah thiannak le kanmah ṭhatnak si loin a thiangmi Khrih a pum chung i kan i pehtlaih venak ruangah a thiangmi kan lu simi Khrih nih a thiannak a kan hrawm vemi tu kha kan si ti kha a langhnak a si. Ima hi zawn te ah hin zei ruang ah dah Khrihfabu chungtel kan si ti hi biahalnak a um a um kho ngaimi khi a si. I mah hin Korea Khrihfabu pawl research an tuahmi pakhat ah Paul Jung Paul Jung Chul Yun ti si mah nih research a tuahmi ah a tlangpi hin Korean Khrihfabu pawl a hlei in Korea Korean immigrant church pawl an dirhnak a ruang cu a pakhatnak ah i hawikomh an duh ruangah a si ti. A pahnihnak cu social status mithmai hmuh dirhmun ngeih duh ruangah a si ti. A pathumnak cu i bawmhchanh pakhat le khat i bawmhchanh duh ruangah a si ti. A palinak cu nunphung kilvennak caah a si ti. Mah cucu kan nih Laimi kan dirhmun zong ruang ah zeidik a lawh ve hnga. I mah miphun te he i hawikomhnak ngeih cu a hlei in mipem caah hin mipem caah thleidannak an ton mi doh khawhnak caah hin psycho lei dirhmun hrimhrim in a herhmi a si ti si. Mipem pawl hi a tlawm le tam cu rianṭuannak ah hmundang ka dang ah hin thleidannak tete khi i, i dannak anmah si deuh lonak kha a um lengmang caah khan i hawikomhnak ngeih hi a herh khunnak kha a si. Cun a pahnihnak cu US ram Korean pawl hi atu dirhmun ah hin cultural assimilation timi American nunphung le American nunphung a langhtertu bianabia American style kan ti lai mu hot dog ei hei ti bantuk basketball va celh ti bantuk le local entertainment news varel hei ti bantuk te hna football zoh te hna bantuk pawl khi khi bantuk an nun khi kan i ziak ngai cang ati mah kha cultural assimilation ti si asinain social assimilation timi cu hi chungah hin cun Korean pawl zong hi nihin tiang hi kan lut kho ngai rih lo ti si bianabia i ṭhit umnak te hna tiangtiang cun bu pakhat member pakhat chung bu ka ti tikah Khrihfabu si loin bu pakhat khat chung i social va si ai kun zeidang zeidang bu chung i va luhnak anmah hi i lo lak taktak i va luh ding taktak ah hin cu social assimilation taktak hi cu kan si kho rih lo tiah a ti. Mah cucu kanmah Laimi zong kan dirhmun hi a si ṭheo te lai. Atu zong hin kan si rua ti khin ka ruat i cultural assimilation hi cu kan sing pah thluahmah ko cang i asinain hmailei zong ah hin social assimilation taktak hi cu caan sau hi kan phan kan si lo kho men ti hi a um. I Korean Khrihfabu chungah hin a pathumnak cu dirhmun le biapimi sinak, upat cohnak, min le hmunhma, bianabia deacon, elder hei ti bantuk ngeihnak a um. Mah khakha status timi cu si, social status. Bu chungah hin cungtang ngeih pehtlaihnak a ummi hi a um tawnmi zong khi A hlein Korean khuaruah ning le rak i hngalh ciami le rak i ziak ciami ṭhithruainak a si caah Korean Khrihfabu tam deuh ahcun duh le hman a si ti a si. I hlanlio ah engineer hna zong a rak ṭuanmi, hlanlio ah bawi pipi a rak ṭuanmi hna America ram a hun phang i phan i kaa khat hmanh ah upat coh ti lo kha a fak ngai ti si. Cucaah Khrihfabu chung hna ah khin sinak tete hun ngeih khi a hlein upa caah damnak pakhat a si ti kha a si. Khrihfabu nih i Korea Khrihfabu ah hin Khrihfabu daycare preschool program te hna tampi an tuah i chungtel caah hin pastoral counseling zong kha he tiah an tuah chih ti si. I American ram ah Korea miphun sinak le nunphung a kilhkamh biktu bu cu Korean American Khrihfabu pawl hi an si ti si. Nuhrin holh an kilvennak hi miphun sinak a kilvennak ah tawhfung a si ti an hmuh. Cucun Khrihfabu chungah Korean holh cawnnak class an tuah. Miphun le nunphung he aa pehtlaimi an ni hna. Cun sutloihnak le tuahnak kha an tuah. Sunday ah Korea rawl an i hrawm ti bantuk kha he an tuah lengmang. Mah cucu a palinak Korea Khrihfabu an rak derhnak a hrampi cu a si ti kha Khrihfabu dirnak zawn ah hun chim ka duh. I Kent Hughes nih America ram ah hin mah le mah Khrihfa ka si tiah a ruat nain Khrihfa sinak ah hnahnawhnak a chuahpitu mibu phunruk an um a ti. Member chungah hin member sinak cu aa ngeih ko nain Khrihfabu chungah hnahnawh a chuahpi ngaitu hi mibu phunruk an um ee a ti. Mah cucu a si le si lo kan vun zoh hmanh lai. A pakhatnak cu free passenger Khrihfa Khrihfa phun an si ti si. Free passenger ti cu binabia rian kan kal tikah hawi motor kan i va cit free in mu khi bantuk pawl khi Khrihfabu member si he free passenger si bantuk a ruatmi kan um ti si. A pahnihnak cu dor thil cawk Khrihfabu, dor thil cawmi Khrihfabu, Khrihfa an um ve ti si. Customer, customer mentality ti si. Dor, dor kan kal tikah kan duhmi kan kawl cu mu kan zoh a he kan duh he kan duh lo kan duhmi te kan lak kan thim. Cu bantukin Khrihfabu chungtel sinak kan lak nain Khrihfabu chungah kan duhmi te kha khate lawng kha kan cawk kan i lak i a dang kha zei ah kan rel lo. Khrihfabu i a chiat a ṭhatnak zong kha zei ah kan rel lo, kan i hrawm kho lo. Mah kha customer mentality a ti. Cun a pathumnak cu puai zoh Khrihfabu. Puai zoh Khrihfa. Khrihfabu kha a lang in puai bantukin zoh. Bawlung chuih zoh bantukin ee khi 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 tlek a ran lo ning cu hei ti le khi khi a thiam lo ning cu hei ti le a thiam mi a a thiam ngai hei ti a lang bakin puai cuan i cuanmi Khrihfa member kan um. A panganak cu kalpah hnor Khrihfa drive through Christian kalpah hnor Khrihfabu hi biapi ah chiah lo zeidang zeidang tu kha chuah i caan karlak te duak ti hei luh tak hei bih tak hei chuah ṭhan hei ti bantuk zeidah an lawh hnga ti dik hei luh hei chuah ti bantuk kha mah kha kalpah hnor Khrihfa ti si. Cun a paruknak hi cu bu lo Khrihfa mah hi hi cu member zong an la ngai lo hi cu churchless worshippers America hin an tam ngai ngai Khrihfabu ka herh lo ti mah um ummi hi an si. Hi hna puruk khi Khrihfabu member timi membership timi sullam ah a si lomi an si ti te khi hun chim ka duhmi si. Ah, mah hihi cu pakhat Rick Warren nih The Purpose Driven Church timi a ṭialmi ah vun in hrawm kan duh tak hna. Mah te ka chim lai ka ngol lai mu. Mah ka lak te bia halok um hama ka vun chim ciami chungah. Eh eh. Aw eh, nu le pa nih nan fale reng tuk hna hlah u timi kha ma aw a si si ma ka lawm ka lawm tuk. Uh, eh ka lawm ka lawm siseh siseh. Atu i a chimmi kha catialtu pa nih a chimmi ah khan pa le nih fale cung i tuah lo dingmi panga panga ma si kha kan chimmi kha panga a timi chungah khan nu le pa nih hin fale hi over strict reng tuk hna hlah u a ti. A tangah khan tuah ding panga timi a chim ṭhan. Mah tu cu ka vun chim ti lo i cu panga chungah a chimmi cu nan fale he ṭha tein instruction nan pek hna lai. A zawh hnga dingmi lam, a tuah hnga dingmi kha discipline an no lio tein nan tuahpi hna lai ti. Eli, Eli le a fale kong zong kha tahchunhnak a lak i a hun chimmi cu Eli nih a fale kha ṭha tein a rak chimh hna lo caah Pathian thinhunnak hi sual ngaihchihnak menmen in a ngah kho ti lai lo, a co kho ti lai lo ti. Cucaah cun an tuahmi sualnak kha an in lai ti, an, an innchungkhar khar in. Nu le pa nih fale discipline nan tuah hna lai, instruction nan pek hna lai ti kha a chimmi si. Sihmanhsehlaw over strict a ti duhmi cu fak tuk in nan hrem hna lai lo, nan reng tuk hna lai lo. Zeicahtiah nan fale an lung a dong sual lai, an ing a puang sual lai ti Bible ca hmun hnih kan rel kha mu. Cucaah cun nan rengh tuk hna a si ahcun an lung a dong lai ti kha a phang. An lungdongh sual a si si ahcun na chimmi kan chimmi kha an thinlung chungah zeitluk kan chimh hna zongah a lut kho ti lai lo. Cucaah cun Khrihfa ziaza le cawnpiaknak hi tu hi ṭhanter hna u tiah a timi kha a si. Mah cucu a fiang dik maw? Discipline nan tuahpiak hna lai, instruction nan pek hna lai ti si sinain an lung nan donghter hna lai lo. Lungrong fale lungdonghter kha ṭihnung ngai. Khrihfabu zongah mino an lung an lungrawh sual kha ṭih a nung ngai. Ka siapa nih pakhat mah he pehtlai in a vun a ka timi ka vun chim ta hmanh lai. Dr. Hem ka ti i amah hi America ram i Christian Church atu denomination bu ah khin general minister GS kum hra chung GS le president a tuan mi si experience ngei ngai ve mi khi si. Laimi kan kong ka hei zo hei ruah i a ka timi cu Nannih Asian lei nunphung cu nu le pa hi ngaihchiatter le hmual fakpi va ti hi nan duh lo caah khin a ti. An kaa in an chim lem lai lo nain an ke in an voh lai a ti cu. They may vote with their feet a ti. Mah cucu Khrihfabu caah nan ralring lai ti. An kaa hin an chim lai lo nain an ke in an voh lai timi cu leng ah an chuak lai. Biakinn in an chuak lai, an i pum lai lo tinak. Khrihfabu chung an i tel sual lai lo ti kha. They may vote with their, their feet. Mah kha over strict timi nih cun a siter rua tiah ka ruah. Ka lawm. Dang ta. Ah, ka lawm, ka lawm tuk. Ve ka chim duhmi hi atu ah hin a vung dih ko cang. A vung dih pah ko cang. Vei ah Rick Warren nih Khrihfabu chungtel sinak i a biapi a timi te ka vun ti ta lai maw cun ka vun dih lai maw? Rick Warren nih hin The Purpose Driven Church kha hruaitu tampi nih cun nan rel ceu ṭheo lai. Mah khan a timi cu number one, chungtel ca tuah herhmi cu ti Khrihfabu chungtel sinak cawnnak ngeih hi membership class hi a biapi tuk a ti. Mah cucu CBC Khrihfabu nih hin ṭha tein nan nih cu nan ngei cang. I cucaah cun nan kan tei ka ti lengmang nak cu mah bantuk ah khan a si. Khi fak sawsawh si lo mu. Si taktak kha si. Fak taktak kha si. Cun a pahnihnak cu chungtel sinak biakamnak nan ngei lai a ti. Membership covenant. Mah cu nan CBC nan ngei ma ngei lo dik? Covenant. An ngei lo. Ah, ICBC nih kan in tei ve hna. ICBC kan ngei cu. Kan senior pastor nih hin a hran atu ai kan pass tu he khuika kan chiah zong ka hngal ti lo. Membership class ah khan membership covenant kha rel piak ding a ti. A chung cu ka chim ti lai lo. A pathumnak cu Khrihfabu chungah hin member kip nih special ka si ti kha an i hngalh khawh nakhnga kha nan ruah lai a ti. They need to feel special. I Olu Brown nih a chimmi ka duh ngaimi ka chim tawnmi lengmang cu ka chim chin lengmang mi cu people may forget what you said but they will never forget what you make them feel. Mi nih hin na chimmi cu an philh lengmang ko lai ti sinain an thinlung in an thinlung na cawlcanghtermi khi an philh ti lai lo ti ngaihchiatnak te maw lawmhnak te maw feeling ngei lak e hun tuah kha an philh ti lai lo ti cu i survey an tuah tik zong ah hin Khrihfabu ah hin Khrihfabu member pakhat in a chuakmi khi Zeiruang dah an chuah an ti si ahcun ah Khrihfabu chungah hin mah can ka um cang e ka um le um lo he an ka hngal rua lo ti khi aa ruatmi pawl khi an si ti si. I Khrihfabu chung i a ummi tampi an pastor te cung zongah zei khi zei ngaingai i pehtlaihnak maw ṭhatnak ngai an co lo zongah Khrihfabu chungah um pengnak a ruang fawn zong cu Khrihfabu ah khan Khrihfabu he kaa pehtlai. Mah hi keimah ka ta a si timi thinlung ka chungkhar an si timi thinlung kha an ngeih caah khan a si ti si. Cucu a biapi ngai mi. A hlein Khrihfabu a ngan mi caah cun bu a hme tete activity a si khawh chung a tam i ser hi a hau ti si. Si. Mah vial cu ka chim khawh tawk siseh la. Ka lawm tuk. Ka pa Van Lian pa nih a sermi te vun ka chan ta lai. Peng pa hi rian ṭuan ti kan si i ka hon bawmh ve lo ahcun ka sia herh i cun ka ve hong thawh ve nak si cu. Hi bantuk nan tuah hi ṭha ngai te. Ohio zeiti ka dik ka kal ve i ṭhahnem ngai. Hi zong hi ṭhahnem lai ka ti. Hi nakin a let hnih let thum tam deuh usila ka duh ngai hna zeicah dik an nan tlawm ko tiah ka ruah. Thaizing cu Saturday cu tam deuh kho men. Piang pa chimmi lakah khan pakhat hon chap te ka duhmi pakhat a um i zei a si ti ahcun AD 200 102 hrawng ah khan Rome cozah nih Khrihfabu kha atheist an ti hna. Atheist ti cu Pathian ngei lo an ti hna Rome cozah hruaitu hna nih. Zeitindah Jehovah Pathian an dawt i an zumh i an biak i thih zong an ngamh timi hna kha zeitindah Pathian ngei lo an ti khawh hna. Mah kha zawn te khon chap ning le ti ka duh ngainak cu si. Mah kha atheist Pathian ngei lo ti tikah mah kha he khan aa telmi cu aa pengpa zong na chim kha barbarian ti phun a si. Barbarian ti cu Lu Zain pawl zeihmanh thei lo mihrut mi aa pawl barbarian ti tluk a si. Uncivilized zei vawleicung fimthiamnak zeihmanh ngei lo bak pawl kha mihrut aa an si tiah Khrihfa kha an ti hna. Zeicahdah Rom cozah hruaitu hna nih cuti cu an ti hna tiah cun anmah Rom i emperor kha Pathian an tuah caah a si. Kan emperor hi kan siangpahrang hi Pathian ti awk si ko an ti Pathian an tuah. Cucaah cun dakaw Caesar is Lord ti si cu mu Emperor Caesar hi bawi a si ti au Jesus is Lord ti hlah u Jesuh cu bawi si ti hlah u Emperor is Lord ti u ti kha si cu. A ti lo vialte cu tlaih i thong a thla ka thah hna si cu. Emperor kha Pathian an tuah caah a si. Zeiti tiang an an zumh tiah cun an emperor pakhat ho dah si Domitian ma ho dik a min ka van philh. A thih lai hna hin dawkaw a biachim i cu elaw Pathian ka si pah ko cang hi ti a chim i a thi ti si cu. Cun khati i a thih lawng thih hnu lawng Pathian va can lawng kha si loin a nun chung hrim zong Pathian a si pah ko an ti caah dawkaw mi tampi emperor tampi Pathian an ser hna cu. Cucaah emperor a bia lomi cu tlaih. Emperor hi bawi a si a ti lomi cu tlaih i thongthlak thah. Jesuh cu bawi a si timi tlaih thah. Cucaah cun Paul nih Paul nih Philippian ngan 12 hme pakhat in pahra si ma van le vawlei dongh tikah vancung si vawlei si vawlei tang vialte zong nih nikhat khat cu Jesuh cu bawi a si tiah Pathian sunparnak ca an ti te lai ti kha mah cu dawh ka Paul nih a tlaihmi si. Emperor si lo Jesuh dawh ka si lai ti cu. Okay. Zeicahdah zeicahdah Rom nih emperor Pathian an tuah? Zeicahdah an tuah duh? Zeicahdah an tuah? Zeicahdah enforce an tuah? A ruang cu um hoi cu. A ruang cu Rome Empire ram kapi chungah khan Khrihfami nih Pathian an ngei. Judah mi nih Pathian an ngei. Greek nih Pathian an ngei. Rom nih Pathian an ngei hoi. An Pathian ngeihmi hi tam tuk ko. An Pathian ngeihmi cio an biak tikah an i rem kho lo. An i ral peng, an i tu peng, an i sat peng. Cucaah cun Rom nih kan ram hmunkhat i kan ṭan nakhnga dingah solidify kan tuah khawh nakhnga dingah Pathian pakhat kan tuah lai. A dang vialte hi um seh. Cuticun ram hi kan uk khawh lai an ti caah dak Caesar is the only God ti si cu. An ram funtomnak caah Caesar kha Pathian an tuah. Mah cucu nainganzi le biapi tuk an ruahmi si caah a si. Cucaah cun a ruang tete um. Zeicahdah Khrihfa kha Pathian an ngei lo an ti hna? Caesar an ngeih caah. Zeicah Caesar cu Pathian an tuah? Pathian tam tuk um caah pakhat lawng um seh. Cuticun ram kan uk khawh lai tinak caah a si ko. Mah khate kha aa pengpa ka hon ka hon chap lo ahcun ka tavuan a dih lai lo te ka hon ka hon bawmhmi si. Ka lawm. Kha sile keimah ka van dir ta i chuncaw kan ei hna lai i pakhatnak ah kan cawnpiaktu ka hmun ah Reverend Lal Cung Awi ka pa pengpa cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Pengnu zong nih van zulh khawh le tampi lunglawmhnak kan ngei. Cun ICBC hi sawm lengmang ah nan ṭha la. Voikhat ah pali panga pi nan ra le kan i lawm tuk ai. Le cucaah cun kan pastor te vialte hna a rami dihlak nan cungah kan i lawm tuk ti kha chim ta ka duh. A luan ciami kum nga kum ruk lio ah khan atu i kan a kan cawnpiaktu kan siapa zong nih chim lengmang requirements a ti lebang mi requirements nih an tuahmi Bible conference ah ka va kai. Ka va kal i ka kalnak vanlawng man hotel ka va riahnak ka eidin man vialte tuah ah dollar 4,000 hrawng ka dih. 4,000 hrawng ka dih, keimah ten ka vai ring dih le an kan cawnpiakmi zei hi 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 tluk man si lo ti awk tluk khi si ko. A ṭha tuk ve ko nain kan nih Lai contact tein kanmah le sining tein kan cawnpiak lai. Kan nih breakfast free, chuncaw free, zanriah free, free lo te fangkhat hmanh di lo bak e. Khrihfabu nih hi program an kan tuahpiak mi ah an cin. Van ṭhat bak a si ti kan dihlak kai ding bak khi a si nain ti. Zei si hmanh ah hi vial nan kai kho i kan i lawm thaizing cu kan tam deuh lai ti zong kan i ruahchan. Hi a kaimi hi cu dih dongh tiang tuzan a dih dongh tiang hohmanh lawi lo tein um khawh i zuam hna si law ti zong kha sawm kan duh hna. Pahnihnak ah biahal nan duhmi vialte kha ca tein rak ka ṭial u law hika zawn te ah hin mu biahalnak a bawm chiahnak te kan tuah la nan hong thlak te la le cun tu i khati caṭial nan vei lo zong si le zan i biahalnak zawn ah khan kha biahal duhmi kan in ti te hna i chinchiah te nan philh sual la i ṭial u la fiang deuh theih nan duhmi paoh kha minute 45 chung a kan cawnpiak tu kan saya le te kha an dihlak nan ṭhu te lai le mah kha kha biahalnak kan nei te la thuk deuh le kau deuh zong in tampi hrilhfiahnak an kan nei te lai le cun thil dangdang zumhnak kong ah ma Pathian Khrihfabu kong ah ma a dangdang kong zong ah ma nihin i kan boruak kong ti bantuk zong ah nan siaherhmi um sual ahcun rak ka chinchiah te u law kan pa le te hna sinah biahalnak te zong kha ngeih khawh a si te lai ti te kha van chim ta ka duh mi si kha kha vial kha hong si ko seh law.